Nos clima ta semi-arido. Nos mangonan, si bo bay Trinidad, bo ta haya palonan cu ta 10 meter of mas halto. Pero Trinidad ta yobe mas. Anto ora ey bo ta tuma e recomendacionnan cu bo ta haya den literatura, dus 7 meter pa 12 meter entre palo. Na Aruba bo no tin e espacio ey, pero tampoco bo clima no ta duna pa bo palonan bira mas cu 10 meter. Por ta un e trasnan ta 7. Anto ya e ora riba 3 meter di distancia tambe e ta traha. Anto dus entre palo, entre troncon, di troncon pa troncon bo tin cu percura pa e ta minimalmente 3 meter. Si bo por duna e 5 ta bon. Verder e ta e ta un mata cu por ke clima di Aruba bo duna mas awa e ta bay bon, pero cada mei aña 5 kilo di gordura, anto un 5 galon di awa pa tur djasabra mainta asina cu sol lo landa. Nos ta papia di un sorto, dus ta un mango tin, pero si bo papia di rasanan cu nos tin idea di nan, bo tin mayoria ta e Tommy Atkins, cu manera mi a splica ta un mango eigenlijk industrial, e no tin un bon sabor, pero el a keda como rasa pasobra e productornan ta gusta cu e ta keda biba mas largo riba shelf den supermercado y e por cu golpi. Dus ora bo ta traha industrial, bo ta cosecha maquinal, bo ta tira den truck, bo ta tira den caha. Tur e tiramentonan ta eigenlijk causa golpi cu ta haci un fruta inatractivo, dus bo ta haya cu e tin un mancha. Pero Atkins por ke esey, anto of e Tommy, anto esey ta pakico nan ta guste. Pero e otro ta Julian cu ta mas zoet, mas dushi, manera e mangonan ya. No crioyo, pero cu na Aruba bo ta haya mas den jardin cu ta esun chikitonan. Bo tin entre nan, bo tin dos, bo por distingui dos variedad, dos raza. Un cu cabey, un sin cabey. Esun sin cabey ta un tiki mas oranje su casca. Bo tin tambe un cu mi no sa con su nomber ta, e no ta bira cora ni geel ora e hecha, e ta keda berde. Pero su paden ta hopi oranje. Mi comprende na den area di San Domingo, Haiti nan ta produci esena mas, exporta nan pa Merca. E nomber mi no sa, pero e ta e ta e ta zoet, pero e ta un mango cu ta keda berde di casca. Esey tambe mi sa cu tin na Aruba, un ruman di mi ta tine. Y mi ta kere cu e ta keda berde pasobra cu ora un e musca di fruta e ta pone webo den e mango na dos siman prome cu e mango hecha. Pues e ta e musca tambe ta bay riba e cambio di color, mi ta asumi. Ya, e ta un desperdicio, pero di otro banda comprendibel pasobra e ta E ta economico, ta cuanto gasto bo tin tambe pa piki nan, etcetera. Y cuanto bo ta balorea. Hopi di nos hendenan tin mango den nan hardin pa, ya, pa come algo, pa tin un cosa, pero no ta tur ta piki nan, lanta nan. Dus mi sa haya clientenan cu ta bisa mi nan tin musca den e mango, dus e beach blanconan. I esei ta debí ku nan ta laga e benta abou. E muska ta pone su webo den e mango den e mata, ora ku e kai hecha e ta bira un pòp, e ta bai den tera, e ta bira un muska, e ta bolbe sigui plama rònt. Pero mi por komprondé tambe si ku ya si bo tin hopi mango bo no tin gana di piki tur tampoko benta afó mene pa evitá e muska of algo asina. Anto e mango ta keda su casca ta keda berde pa gaña musca cu en ta hecho te ainda, mientras tanto e ta hecha caba. Pero den den areanan unda tin hopi musca di fruta bo ta haya e mango berde ey. Na Surinam tambe ta esey, mi comprende ta esun cu mas nan ta exporta, pero pasobra cu dus e sabor tampoco no ta coy gaba, pero. E ta esun ku e muska no ta menos ta pone webo den dje. Bo mes tin areanan basta ekstenso, mi ta papia di kon Suriname e ta nan backyard, nan backyard ta basta grandi, dus e ta. Cuatro, ta mas, ta 5 metro y mei bender cu por ta nan ta yama un hardin, nos no tin esey. Y si bo papia di superficie grandi, lo bo pensa mas den hectarea, cu na Aruba nos no tin echt, mas nos ta trata lugar, nos a yena cu cas.